Ilizwifm siyintando yakho. Mawethu, igama lami ndingumsuku Faleni kunye nani ke ngoku. Ndiyanazisa okokuba ngomhla we-17 ngecawa ngentsimbi yesibini phaya kwinkonzo umzi waseTopia Traditional Rights sabe silapho ke siyokurekhoda amazwi asixhenxe. Ilizwifm siyintando yakho. Mawethu, le nkonzo ilungiselelwe wena ngakumbi xa ungumshumayeli kuba ophopho bamazwi asixhenxe balungisiwe. Kodwa okubaluleke kakhulu, le nkonzo iyakube ishwankathelwa ngenkonzo yemithwalo apho kwabe kuthandazelwa wena. Uba unomthwalo ucinga okokuba udinga ukuhlanganiswa noThixo, ibakho ngalomhla ingahle ibe imini yakho. Mphulaphuli, uThixo uyanceda, ixesha lokunceda kwakhe alaziwa. Ingaba lixesha lakho eli noThixo mhlangamini inene ukufa kwahlangana neyeza phaya eNewbright inene nge-17 kule cawa siya kuyo ngentsimbi yesibini sakube siphaya siyokurekhoda amazwi asixhenxe. Ilizwifm uyakubekho uzamani sikhuphela yena uyinhlabi yekhaya, kanti ndithe kuwe igama lamna ndingumsuku Faleni. Mawethu, masihlangane khona. Kubalulekile okokuba ubekho, yibakho kuba sakube sikho nathi. Makube kuhle. Ilizwifm siyintando yakho.